מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף י"ב עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פינף שורות דף י"ב עמוד א'. מאי שמים? עס האבן געהאט א מחלוקת בית שמאי בית הלל, וואס איז ערשט געווארן באשאפן, בית שמאי זאגן, שמים איז ערשט באשאפן געווארן, שפעטער ארץ, און ער ברענגט א ראיה, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ. בית הלל זאגט ניין, ארץ איז ערשט באשאפן געווארן, שפעטער שמים געשאפן געווארן, ברענגט אויך א פסוק. יעצט פרעגט די גמרא בכלל, מאי שמים? די גאנצע נאמען פון שמים פון ווי קומט זיך דאס? וואס ליגט אין דעם? אמר רבי יוסי זאגט רבי יוסי בר חנינא ששם מים. דאס ווארט שמים קומט באמת פון צוויי ווערטער, ששם מים דארטן איז דא וואסער. מתניתא תנא, אין די ברייתא האט מען געלערנט אביסל אנדערש, אש ומים. מלמד, די אייבערשטער לערנט אונז אויס, שהביאן הקדוש ברוך הוא, די אייבערשטער האט צוזאמגעברענגט די צוויי זאכן, וטרפן זה בזה, האט זיי אויסגעמישט, ועשה מהן רקיע, און מיט דעם האט ער געמאכט דעם רקיע. און דאס וואס מיר זאגן, עושה שלום במרומיו, די פייער מיט וואסער וואס זיי זענען אויסגעמישט במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, אזוי ווי דארטן איז דא שלום אויף דעם, דאס הייסט, די שמים באשטייט פון פייער און פון וואסער און ס'איז שלום צווישן זיי, אזוי אויך הוא יעשה שלום עלינו. דערציילט די גמרא, שאל רבי ישמעאל את רבי עקיבא כשהיו מהלכים בדרך. רבי ישמעאל פרעגט אזוי צו רבי עקיבא, גייענדיג אונטערוועגנס, און ער זאגט אים אזוי, אמר ליה, אתה ששימשת את נחום איש גמזו כ"ב שנה, דו ביסט דאך געווען א תלמיד פון נחום איש גמזו פאר 22 יאר, און וויל איך פארשטיין פון דיך, ער איז דאך געווען שהיה דורש כל אתין שבתורה, יעדעס מאל די תורה דערמאנט אונז דאס ווארט את, את, האט ער עס דורש געווען, וואס ליגט אין דעם, וואס ווילן חכמים דא מגלה זיין? און פון דעם האט מען געפרעגט, את השמים ואת הארץ, די פסוק זאגט אונז, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, און וויל איך פארשטיין פון דיך, מה היה דורש בהן, וואס האט ער געדרשנט פון דעם פסוק? אמר ליה, זאגט אים רבי עקיבא, אילו נאמר שמים וארץ, וואלט נאר געשטאנען בראשית ברא אלקים שמים וארץ, הייתי אומר וואלט איך געזאגט, שמים וארץ שמותן של הקדוש ברוך הוא, זאלסטו וויסן, דאס זענען אויך די נעמען פונעם אייבערשטן, דאס הייסט בראשית ברא אלקים שמים וארץ, דאס איז אלעס נעמען פון די אייבערשטער, וואס האט ער באשאפן, דארט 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 וואס דו גייסט יעצט ליינען די גאנצע פרשת. און פאר דעם צו פארשטיין אז ניין, דאס איז נישט עפעס א נאמען פונעם אייבערשטן, אזוי מיר ווייסן נאמען שלום באלאנגט צו די אייבערשטער, וואלסטו געמיינט דאס אויכעט? דארף די תורה אריינלייגן א הפסק און זאגן את, זאלסטו וויסן, בראשית ברא אלקים את, בראשית ברא אלקים, קאמע, ווי ווייס איך קומט דא אריין א קאמע? ווייל די תורה זאגט אונז, את השמים, און נאכאמאל ואת הארץ. פארשטיי איך אה, ס'איז דא אלקים, און שפעטער דא את השמים ואת הארץ. פרעגט די גמרא, עכשיו שנאמר את השמים ואת הארץ, אויב אזוי שמים, שמים ממש, און ארץ, ארץ ממש. יעצט וואס די תורה זאגט מיר טאקע דעם הפסק, את השמים ואת הארץ, פארשטיי איך ס'איז דא א הפסק, אז דער אייבערשטער האט באשאפן די הימל, די ערד, און ווענדט זיך ווייטער וועלכע גירסא, צו וועלכע שיטה מען לערנט, בית שמאי צו בית הלל, צו מיינט דאס אז ער האט באשאפן וואס, את השמים ואת הארץ, אדער ניין, בשעת ווען דער אייבערשטער האט באשאפן שמים וארץ, דעמאלטס האט ער באשאפן, און די פסוקים גייען ווייטער. נאר פרעגט די גמרא, ואת הארץ למה לי? אויב זאגסטו מיר די את קומט דא מפסיק צו זיין, לכאו' מיט די איין ואת וואלט שוין געווען גענוג. דאס הייסט, די תורה וואלט אונז געקענט זאגן, בראשית ברא אלקים את השמים והארץ. די הפסק איז נאך נאר צו זאגן דאס איז נישט קיין שמות פונעם אייבערשטן. נו, אבער דעם הפסק האסטו שוין געמאכט מיט דעם וואס דו האסט אריינגעלייגט דעם ערשטע את, ווייס איך, יעצט קומט א נייע זאך, מער נישט קיין שם פונעם אייבערשטן. און אויב אזוי פרעגט די גמרא ואת הארץ למה לי? אויף דעם ענטפערט די גמרא להקדים שמים לארץ. און דאס גייט לכאורה לפי שיטת בית שמאי, זאלסטו וויסן אז ס'נישט געווארן באשאפן צוזאמען. ווי רש"י זאגט אונז, דאי לא כתיב את, וואלט נישט געשטאנען דעם הפסק דא פון דעם ווארט את, הוה אמינא וואלט איך געמיינט כאחת נבראו, ס'איז געווארן באשאפן צוזאמען, אלא שאי אפשר לקרוא שני שמות כאחת, להכי כתב את להקדים. דאס הייסט, רש"י זאגט כאילו, אז ווען וואלט דא נישט געשטאנען צוויי מאל דאס ווארט את, וואלט איך פארשטאנען באמת זענען זיי געווארן באשאפן צוזאמען. נאר וואס מ'קען דאך נישט שרייבן צוויי זאכן זענען געווארן באשאפן צוזאמען אין איין ווארט, מוז איך עס אויך שרייבן שמים וארץ, okay, אבער טאקע איז געווארן צוזאמען באשאפן. לייגט די תורה אריין דאס ווארט ואת, זאלסטו וויסן ניין, ערשט איז באשאפן געווארן שמים, און דערנאך דעמאלטס איז געווארן באשאפן די ארץ, און לכאו' דאס גייט כפי שיטת בית שמאי. זאגט די גמרא ווייטער, אין פסוק שטייט והארץ היתה תוהו ובוהו, און אויף דעם פרעגט די גמרא, מכדי בשמים אתחיל ברישא, לכאורה די פסוק הייבט זיך דאך אן, בראשית ברא אלקים את השמים. שפעטער קומט והארץ. וואלט איך יעצט פארשטאנען ווען די תורה קומט מיר מסביר זיין אביסל וואס איז געשען דארטן, וואלט זי געדארפט ערשט רעדן פון שמים, ווייל דאס איז געווען די ערשטע בריאה. און פאר דעם פארשטיי איך נישט, פארוואס הייבט אן די פסוק מסביר זיין, וואס איז געווען די בריאה, אה, והארץ היתה תוהו ובוהו. רעדט פונעם הימל, רעדט פון דעם ערשט. און פאר דעם פרעגט די גמרא, מאי שנא דקא חשיב מעשה ארץ, פארוואס הייבסטו אן מיט די מעשה ארץ? און אויף דעם זאגט די גמרא תנא דבי רבי ישמעאל, האט תנא דבי רבי ישמעאל ער געענטפערט, ער האט לכאורה פארשטאנען אז ס'איז געווארן באשאפן ביידעס טאקע יא צוזאמען, און ער זאגט זאלסטו וויסן, ס'איז משל למלך בשר ודם, איך האב געגעבן א משל צו א מלך בשר ודם, שאמר לעבדיו, געזאגט צו זיינע עבדים, השכימו לפתחי, קומטס צומארגנס, יעדער זאל דא זייער פרי קומען. יעצט למחר כי השכים, צומארגנס צופרי שטייט אויף דער קעניג, ומצא שם נשים ואנשים, און נישט נאר אז זיינע עבדים אליינס זעהט ער דארטן, זייערע פרויען אלע זענען אויך דארטן. מורא'דיג unexpected, אזא כבוד, ענק זענען אויך דא? איז למי משבח? וועם גייט ער ערשט לויבן? למי שאין דרכו להשכים והשכים, דער וואס האט נישט expected זאל דא זיין פרי, און למעשה זענען זיי יא דא פרי, די פרויען, פאר זיי האט ער אסאך מער לויב געבן. ענק עבדים, ענק זענען דאך מיינע עבדים, א ברירה האבן ענק, ענק זענען אייביג שנעל דא, ענק טוען מיין רצון, פארשטיי איך ענק זענען דא אנגעקומען. די פרויען זיי מוזן נישט און זענען יא דא, אה, ס'איז א מורא'דיגע כבוד פאר מיך, איז לויבט ער זיי ערשט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, שמים וארץ, שמים איז באמת דער וואס האט געדארפט ערשט גיין. ווי רשי ברענגט צוויי פשטים, אט זאגט רשי הכא נמי דקרא לשמים תחילה, איז הוה לארץ אין דרכה להשכים, כאילו אז די ארץ איז אביסל slower ס'איז אין דרך להשכים, און פאר דעם אז ס'איז יא געווארן באשאפן צוזאמען, ביידע זענען געווען צוזאמען, wow די ערד אויכעט הייבט אן גלייך מיט והארץ היתה תוהו ובוהו, איך וועל מסביר זיין, איך וועל משבח זיין די ערד. רשי ברענגט נאך א פשט וואס רשי איז מסביר אביסל מער, און ער זאגט אז זאלסטו וויסן אזוי, אין שמים איז אלעס מלאכים, דארט נישטא קיין בחירה, נישטא קיין נסיונות, און דער אייבערשטער זאגט, אוודאי טוט ער. משא"כ די ערד וואס ווערט געפירט דורך אונז מענטשן, אונז וואוינען דארטן, מיט אונזערע רצונות, מיט אונזערע תאוות, מיט יעדעם מיט זיין מחשבה, מיט ווי ער טראכט, פאר דעם די וועלט איז אלעס אביסל שטאטער, איז אלעס אביסל slower, און פאר דעם אז די וועלט איז אויך אנגעקומען, און גלייך צוזאמען געווארן באשאפן, איז עס א מורא'דיגע זאך, א מורא'דיגע חידוש. קומט פאר דעם צו זאגן, אה, לאמיר רעדן פון די ערד ערשט. און פאר דעם זאגט ער, והארץ היתה תוהו ובוהו, ביסט גערעכט טאקע, די שמים איז אויך דא געווען, אבער ביי דיר נישט אזא חידוש. אז די ערד איז געווען אזוי, דאס איז א גרעסערע חידוש, און פאר דעם הייבט אן צו רעדן, והארץ היתה תוהו ובוהו. תניא רבי יוסי אומר, האבן געלערנט רבי יוסי זאגט אונז, אוי להם לבריות שרואות ואינן יודעות מה רואות. וויי איז פאר די בריאה, וואס זיי קוקן זיך ארום אויף א הערליכע וועלט וואס דער אייבערשטער האט געמאכט פאר אונז, אבער זיי פארשטייען בכלל נישט אויף וואס זיי קוקן אן דא. עומדות, ואינן יודעין על מה הן עומדות, זיי זיצן דא, זיי שטייען דא אויפן וועלט, אבער זיי פארשטייען בכלל נישט אויף וואס די וועלט שטייט, וואס די קיום פון די וועלט, און פון דעם לאמיר עס אביסל קלארער מאכן פאר די מענטשן וואס זענען דא אויפן וועלט. זאגט ער אזוי, הארץ על מה היא על מה עומדות, אויף וואס שטייט די וועלט, זאלסטו מענטש וויסן, על עמודים, ס'שטייט אויף עמודים, ווי די מהרש"א שוין מסביר מ'האט אדורכגעלערנט די גאנצע גמרא לפי די מהרש"א, דאס מיינט צו זאגן, ווי מ'האט שוין געלערנט אין משנה אין אבות, על שלושה עמודים שטייט די וועלט, על התורה ועל עבודה ועל גמילות חסדים. זאלסטו וויסן די קיום פון די וועלט, און נישט וואס דו זעסט מיט דיינע פליישיגע אויגן, נישט דער פירט און דער טוט און דער מאכט, אה דאס איז די קיום פון די וועלט, ער, יא ער טוט אסאך פאר די וועלט. די קיום פאר די וועלט איז, די תורה, די עבודה, גמילות חסדים, וואס דער אידל גייט אריינלייגן, וואס דער אידל זיצט און לערנט, די חסד וואס ער טוט, די עבודה וואס ער טוט, זאלסטו וויסן, דאס האלט די וועלט. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, המרגיז ארץ ממקומה. דער אייבערשטער וואס שאקלט די ערד פון איר פלאץ, ועמודיה יתפלצון, און זייערע עמודים, זעהן מיר ס'איז דא דא די עמודים וואס האלטן די וועלט, יתפלצון דאס שאקלט זיך די trembled. יעצט עמודים, יעצט די עמודים אליינס אויף וואס שטייען זיי? זאלסטו וויסן על המים, אויף וואסער. יעצט וואס מיינט וואסער? מיינט די הייליגע תורה, אין מים אלא תורה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, לרוקע הארץ על המים. איז די מים אויף וואס שטייט דאס? זאלסטו ווייטער וויסן, יעדער איינער שטייט אויף א צווייטע זאך, די וואסער שטייט על ההרים אויף בערג, ווי די מהרש"א איז ווייטער מסביר, וואס מיינט די בערג? צדיקים וואס זיי האלטן די וועלט, וואס זיי האלטן די תורה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, על הרים יעמדו מים. יעצט הרים, די בערג אליינס, אויף וואס דאס וואס געבט דאס דעם כח צו שטיין? אויף דעם זאלסטו וויסן, דאס גייט ברוח, דאס מיינט די נשמה, דאס הייסט די צדיק וואס איז בוחר בטוב, די נשמה וואס גייט אויפן ריכטיגן וועג, דאס געבט כח פאר די הרים, דאס געבט דאס איז די כח וואס האלט די צדיקים. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח. די פסוק לייגט צוזאמען, די אייבערשטער איז דער וואס באשאפן די הרים, און אויך די בורא רוח. לכאו' וואס איז די שייכות צווישן די צוויי זאכן? נאר צו זאגן זאלסטו וויסן, די רוח איז דאס וואס האלט די הרים. רוח, פון וואס האלט זיך דער רוח? זאלסטו וויסן, דאס איז בסערה, די ווינט, וואס הייסט צו זאגן, דאס וואס די נשמה, דאס וואס די צדיק דא גייט אויף דער וועלט, און ער איז מנצח, וועם איז ער מנצח? דעם יצר הרע, די סערה וואס קומט דא, די ווינט וואס קומט דא, די וויל דיך פארשטופן, אה, טו דאס יא, טו דאס נישט, טו דאס וואך, ניין ניין ניין, און איך האלט עס ריכטיג, איך גיי יעדע דקות'דיגע הלכה האלטן, יעדע מינוט פון תורה קען איך אויסנוצן, זאלסטו וויסן, די חלק וואס איך בין מנצח דעם יצר הרע, דאס געבט דאס צום קיום. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, רוח, ער לייגט כאילו רוח קאמע, סערה עושה דברו, כאילו די סערה שטעלט זיך צו צו וועם צו דעם רוח, ווייל די רוח ער איז אין טשארדזש פונעם יצר הרע, און ער פאלגט אים נישט און ער גייט אויפן ריכטיגע וועג. איז סערה, דעם יצר הרע אליינס, תלויה בזרועו של הקדוש ברוך הוא. פון אונטער דעם, פון אונטער די גאנצע בנין, וואס אונז האבן דא געהאט די עמודים, אונז האבן געהאט די וואסער, אונז האבן געהאט די גאנצע, די גאנצע זאך וואס איז דא געווען אויפגעבויט פון נאך layers מיט נאך layers, זאלסטו וויסן למעשה וואס האלט דאס, דאס איז אלעס בזרועו של הקדוש ברוך הוא, ווען נישט די אייבערשטער זאל העלפן דעם מענטש, אוודאי האט נישט קיין כח, אלא הקדוש ברוך הוא לעוזרו לו, אינו יכול לו, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די גאנצע קיום איז למעשה אלעס דעם אייבערשטן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ומתחת זרועות עולם. וחכמים אומרים, חכמים זאגן, וחכמים אומרים, זיי זאגן, על י"ב עמודים עומדות, דו האסט פריער נאר דערמאנט די ג', זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, ס'איז דא 12 עמודים און אויף דעם שטייט די גאנצע ערד, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל, און די טייטש איז כאילו אז ס'שטייט די גבולות עמים, די ערד שטייט למספר בני ישראל, און דאס זענען די 12. ויש אומרים אנדערע זאגן ז' עמודים אז ס'איז נאר ז' עמודים, שנאמר אזוי ס'שטייט אין פסוק חצבו עמודיה שבעה. רבי אלעזר בן שמוע אומר, על עמוד אחד, אויף איין עמוד, וצדיק שמו, וואס איז די איין עמוד? דאס איז צדיק, שנאמר וצדיק יסוד עולם, און צדיק מיט זיין אמונה, דאס איז באמת די גאנצע זאך וואס האלט די ערד אליינס. אביסל בעסער מסביר צו זיין זאגן די ראשונים אזוי, די גמרא מכות זאגט אונז, מיר ווייסן ס'איז דא 613 מצוות, איך וואלט געזאגט, 613 מצוות מיינט דאס געבט די קיום פאר די וועלט, דאס איז באמת וואס מען דארף טון יעדע 613 מצוות און דאס איז וואס געבט די חיות די קיום פאר די וועלט. און קומט דוד המלך, דוד המלך האט אביסל narrow down די גאנצע זאך און ער האט געזאגט זאלסטו וויסן, אפילו ס'איז דא 613, אבער באמת קען מען דאס צוטיילן אין צו 11 גרופענעס. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דא 11 יסודות, 11 עמודים איז דא. שפעטער קומט ישעיה, ער האט עס נאך מער narrow down, נאך מער ענגער געמאכט, ער האט געזאגט זאלסטו וויסן אז עס איז נאר דא זעקס, זעקס עמודים איז דא. און שפעטער קומט חבקוק, און ער האט געזאגט ניין עס איז נאר דא איין עמוד. און לכאו' דאס איז ממש די גמרא. און די גמרא זאגט אזוי, די ערשטע זאגן חכמים אומרים על י"ב עמודים עומדות. דאס הייסט אזוי, יעדער איינער האלט אז אמונה דאס איז די basics, אן אמונה האלט זיך גארנישט נישט. איז דוד המלך האט געזאגט ס'איז דא 11 עמודים, דאס הייסט 11 מיט די אמונה קום איך אן צו 12, דאס איז די חכמים אומרים על י"ב עמודים עומדות. שפעטער האסטו ישעיה וואס ער האט געזאגט ס'איז דא ו' עמודים, אויף דעם זאגן זיי ניין ויש אומרים ז' עמודים, דאס הייסט זעקס וואס ישעיה האט שוין דערמאנט, plus נאך איינס דאס איז די אמונה. שפעטער האסטו די דריטע שיטה, רבי אלעזר בן שמוע אומר, איינס, מען קען אלעס narrow ן צו איין זאך, דאס איז פשוט אמונה אין אייבערשטן. די מינוט וואס איך האב די אמונה באמת האב איך שוין אלעס, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, על עמוד אחד, וצדיק שמו, וואס מיינט צדיק שמו? הייסט דער צדיק וואס ווייסט און ער גלייבט אז אלעס קומט פונעם באשעפער און ער גלייבט באמונה שלימה און ער פארשטייט עס און אנערקענט עס, אויף דעם זאלסטו וויסן אויף דעם שטייט די וועלט, און ער ברענגט דעם פסוק שנאמר וצדיק יסוד עולם. איז אמאל גייט עס אביסל ווייטער א נייע נושא, און מען גייט יעצט רעדן פונעם הימל, דאס הייסט מען האט שוין פריער גערעדט דערפון, איז יעצט וויל די גמרא אביסל מסביר זיין ווי יעדער איינער ווייסט, ס'דא ז' רקיעים, ס'דא זיבן הימלעך, און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבי יהודה זאגט רבי יהודה, שני רקיעין הם, דו ווייסט פון זיבן, זאלסטו וויסן ס'איז דא צוויי רקיעים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, הן לה' אלקיך השמים, ושמי השמים, זעסטו פון פסוק אז ס'דא צוויי. ריש לקיש אמר, ריש לקיש זאגט ניין, שבעה, ס'דא זיבן. ואלו הן, איך וועל דיר געבן די נעמען פון זיי, וילון, רקיע, שחקים, זבול, מעון, מכון, ערבות. דאס זענען די זיבן נעמען פאר יעדע רקיע. און די מפרשים זענען שוין מסביר, באמת נישט דא דא קיין מחלוקת. ווען רבי יהודה טיילט עס איין צו צוויי, מיינט צו זאגן ס'דא א חלק וואס זענען רוחניים, ס'דא אזעלכע וואס זענען גשמיים. און פאר דעם categories איז דא צוויי categories. קומט ריש לקיש און ער זאגט יא ביסט גערעכט טאקע, ס'דא זיבן, ס'דא צוויי סארטן categories. נאר דו ווילסט וויסן למעשה וויפיל הימל איז דא, וויפיל רקיעים איז דא, אויף דעם זאג איך דיר ס'איז דא ז' רקיעים, און דא געבט ער די אלע זיבן נעמען. איז יעצט וואס איך האב דיר געגעבן די זיבן נעמען, גייט גמרא דורכגיין יעדע איינס, און מסביר זיין בכלל ווי ווייס איך דאס, וואס ליגט דארטן, אביסל בעסער פארשטיין יעדן רקיע. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, וילון, לאמיר גיין מיטן ערשטן, די ערשטע רקיע דאס די וילון, איז אינו משמש כלום, זאלסטו וויסן דאס איז גארנישט, דאס הייסט אינו משמש האט נישט קיין תכלית, נישט קיין תכלית שום, ס'האט נישט, ס'איז נישט קיין משמש, גארנישט ליגט נישט דארטן, וואס קען זאגן עפעס איז דארט, ווי מיר זעהן אין גמרא שפעטער אז אנדערע זאכן האבן יא דארטן. אלא נכנס שחרית ויוצא ערבית, דאס הייסט ער קומט אריין שחרית, דאס הייסט ער גייט צוריק אריין צו זיין תיק, גייט אריין ביי שחרית, ויוצא ערבית און ביינאכט קומט עס ארויס, ומחדש בכל יום מעשה בראשית, שנאמר, הנוטה כדוק שמים, דער וואס spread ט זיך אויס, ציט זיך אויס אזוי ווי א דינע יריעה אויפן שמים, וימתחם כאהל לשבת, און אויך עס ציט זיך אויס ווי א אוהל כדי צו קענען וואוינען דארטן. דאס הייסט צו זאגן אז די ווי ווערט די וועלט ליכטיג און טונקל, דורך דעם וואס אזא דינע layer וואס ביינאכט קומט עס אויס, בייטאג איז נכנס גייט עס צוריק אריין אין זיין תיק, דורך דעם ווערט די ליכטיג און די טונקלקייט וואס מיר קענען בייטאג און נאכט. לכאורה אזוי לערנט רש"י, און לכאורה איז אביסל שווער צו פארשטיין וואס מיינט צו זאגן מיר ווייסן דאך די זון גייט אראפ, ס'נישט פשט ס'איז דא עפעס א זאך וואס דעקט צו די וועלט, פון דעם איז שוין אסאך וואס רעדן פון דעם, אפשר איז דאס די דינע layer וואס protect אונז דורך דעם וואס די זון קומט אריין, ס'זאל נישט ווערן צו הייס פאר אונז, און פאר דעם נכנס מיינט פארקערט, נכנס קומט אריין די וועלט, און ביינאכט די היץ איז נישט דא, די זון נישט דא, קען עס צוריק אריינגיין צו זיך. די קאצקער זאגט א שיינע ווארט אויף דעם, אז ער זאגט וילון אינו משמש כלום, א מענטש וואס וויל, איז אינו משמש כלום, וועלן אליינס דאס איז גארנישט, מען דארף טון, וועלן, וילון, אינו משמש כלום. די צווייטע הימל הייסט רקיע, שבו חמה לבנה כוכבים מזלות קבועין. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דער רקיע, דארטן איז די צווייטע הימל, אה, ווער איז דארטן? חמה, לבנה, כוכבים, מזלות, זיי זענען קבוע אין דעם הימל, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, נאכדעם וואס ס'ווערט דערמאנט אלע נעמען דארטן, ויתן אותם אלקים ברקיע השמים. שחקים, דער דריטער הימל, שבו רחיים עמידים, עמידות, עומדות, שטייט דארטן די מילשטיין שטייט דארטן, וטוחנות מן לצדיקים, ס'איז טוחן די מן פאר די צדיקים, שנאמר, ויצו שחקים ממעל, דער אייבערשטער האט באפוילן דארטן זאל זיין די שחקים, די מילס, ממעל, ודלתי שמים פתח, וימטר עליהם מן לאכול. ווייטער צו פארשטיין פונקטליך וואס דאס מיינט קען מען דאך נישט, וואס מיינט א מילשטיין, וואס מיינט די מן, די צדיקים, ווען איז דאס דאס איז לא, פאר יעצט, אויף דעם איז דא א שמועס אליינס, וואס מיינסט דא א מילשטיין? איז ווי מ'האט שוין געמאכט די הקדמה אויפן פריערדיגן עמוד, אונז קען מען נישט פארשטיין באמת די טיפקייט פון די אלע פון די אלע אגדתות, און מוז פארשטיין אז מיר לערנען עס אויפן פארשטאנד וואס מיר קענען צוקומען, און אוודאי אין דעם ליגט אסאך הויכע זאכן און אסאך טיפע זאכן, און הלוואי איין טאג זאל מען צוקומען צו קענען אביסל בעסער פארשטיין וואס די אלע גמרות מיינען. לאמיר גיין צום פערדן הימל, זבול, שבו ירושלים, ובית המקדש, ומזבח בנוי, דאס איז די פערדע הימל וואס דארטן שטייט דארטן, בית המקדש, שבו ירושלים, ובית המקדש, ומזבח בנוי, וואס דאס מיינט, ווייטער. ומיכאל השר הגדול, מיכאל דער גרויסער שר, עומד ומקריב עליו קרבן, שטייט דארטן און ער ברענגט קרבן, די ב"ח לייגט צו בכל יום, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, בנה בניתי בית זבולך, מכון לשבתך עולמים. ומנלן דאיקרי שמים, ווי ווייס איך טאקע אז זבול דאס ווערט גערופן הימל כאילו דאס איז איינע פון די נעמען? אויף דעם זאגט גמרא דכתיב, הבט משמים וראה, מזבול קדשך ותפארתך. ברענגט גמרא יעצט דעם פיפטן הימל, מעון, דאס איז די נאמען פון די פיפטע הימל, שבו כיתות של מלאכי השרת שאומרות שירה בלילה, וואס דארטן האסטו די כיתות פון די מלאכי השרת וואס זיי זענען דארטן און זינגען שירים פארן אייבערשטן ביינאכט. וחשות ביום, אבער בייטאג זענען זיי שטיל מפני כבודן של ישראל, כדי דער אייבערשטער קענען מקבל זיין די תפילות פון כלל ישראל, זאגט דער אייבערשטער מלאכים, איך האב מורא'דיג ליב, איך האב מורא'דיג ליב ענקער שבח, די שירה וואס ענק זינגען, מורא'דיג, אבער בייטאג זיי please שטיל, איך וויל הערן דעם איד, איך וויל הערן דעם תורה פונעם איד, איך וויל הערן די תפילה פונעם איד, איך וויל הערן די שחרית פונעם איד, איך וויל הערן די מנחה פונעם איד, די תפילה וואס דער איד זאגט דאס וויל איך הערן, און פאר דעם איך בעט ענק אלע מלאכים, ניין א ביינאכט אדרבה, אבער יעצט בייטאג, זייט שטיל כ'וויל הערן דעם אידל וואס זיצט דארטן און ער דאווענט צו מיך, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, יומם יצוה השם חסדו, אז בייטאג זאגט ער זייט שטיל כ'וויל מאכן א חסד מיט די מענטשן, כ'וויל מקיים זיין זייערע תפילות, כ'וויל זיי געבן זייערע בקשות, פארדעם ענק דארפן זייט שטיל, ובלילה שירו עמי, ביינאכט אוודאי קענטס עטס זינגען מיט מיך. אמר ריש לקיש זאגט ריש לקיש, אז מ'האט שוין גערעדט פון דעם פסוק, זאגט ער פון דעם פסוק ליגט נאך עפעס, אז כל העוסק בתורה בלילה, הקדוש ברוך הוא מושך עליו חוט של חסד ביום, א מענטש וואס נוצט די נאכט שעות און ער לערנט, זאל ער וויסן נאך דעם אפילו ער קען אויסזען א מורא'דיגע פארמידטער מענטש און האט א מידיקייט אויף זיך און ער זעט נישט אויס גוט, זאגט דער אייבערשטער, דו זארג דיך נישט, דו נעם דיינע שעות פון ביינאכט, לערן טאקע, הארעווע טאקע, שטייג טאקע, זאלסטו וויסן איך וועל ארויפלייגן שפעציעלע חוט של חסד אויף דיין פנים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, יומם איז יצוה ה' חסדו, זאלסטו וויסן בייטאג קומט דער אייבערשטער זאגט איך גיי שוין ארויפלייגן דעם חוט של חסד אויף דיין פנים, מה טעם פארוואס? מה טעם יומם יצוה ה' חסדו פארוואס זאגט דער אייבערשטער איך גיי דאס טון בייטאג פאר דיך? משום ובלילה שירה עמי ווייל ביינאכט ביסטו געזעסן מיט מיך האסט געלערנט די תורה, ואתם כתבו לכם את השירה הזאת, דאס ווערט די תורה, און פאר דעם דער מענטש וואס נוצט אויס די נאכט שעות פאר תורה, באקומט א מורא'דיגע חוט של חסד אויף זיך בייטאג. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן אזוי, אמר ריש לקיש זאגט ריש לקיש, כל העוסק בתורה בעולם הזה, איינער וואס איז עוסק בתורה אויף די וועלט, שהוא דומה ללילה, וואס די וועלט, די גלות, אזא טונקעלע גלות, איז ענליך צו די נאכט, וואס מענטשן מאכן מיט, מיט דאגות, מיט יעדער מיט זיינע פראבלעמען וואס ער האט, און נאך אלץ נוצט ער זיין צייט פאר תורה, הקדוש ברוך הוא מושך עליו חוט של חסד לעולם הבא, אויף יענע וועלט וואס איז אלעס ליכטיג, זאלסטו וויסן דארט קומט דער אייבערשטער און געבט דיך א מורא'דיגע חוט של חסד, שהוא דומה ליום, וואס דארט אין עולם הבא וואס איז דומה ליום, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, יומם יצוה השם חסדו, דאס הייסט לעתיד לבוא אין עולם הבא, זאגט דער אייבערשטער איך וועל געבן דעם חסדו, פארוואס? ווייל ובלילה שיר עמי, ווייל ווען ס'איז געווען נאכט, ווען דו ביסט געווען אויף דער וועלט, ביסט געווען אין די טונקעלע וועלט, די מרה שחורה'דיגע וועלט זאלסטו וויסן, האסטו געזינגען שירים מיט מיך, און ביסטו עוסק געווען בתורה, פאר דעם ביסטו זוכה צו אזא סארט מתנה ווען דו קומסט לעתיד לבוא לעולם הבא. אמר רבי לוי זאגט רבי לוי, כל הפוסק מדברי תורה, איינער וואס האקט אפ פון לערנען, ועוסק בדברי שיחה, און סתם הייבט אן רעדן שטותים, סתם הייבט אן שמועסן, מאכילין אותו לו, מאכילין אותו גחלי רתמים, געבט מען אים צו עסן גחלי רתמים, די הייסע קוילן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, הקוטפים מליח, דאס הייסט איינער וואס רייסט ארויס, מליח זענען די די לוחות, כאילו די צווייטע די לוחות יא, פארוואס עלי שיח ווייל ער גייט אביסל שמועסן ער גייט אביסל פארברענגען, ושורש רתמים לחמם זאלסטו וויסן די root פון די רתמים דאס וועט זיין זיין עסן, הייסט פון דא לערנט מען די גחלי רתמים. ומנלן דאיקרי שמים, ווי ווייס איך אז די מעון איז באמת א חלק פונעם הימל דאס איז דארטן, זאגט די גמרא שנאמר השקיפה ממעון קדשך מן השמים. לאמיר גיין צום זעקסטן הימל מכון, שבו אוצרות שלג, דארט אין די גרויסע אוצרות פון שניי, ואוצרות ברד, ועליית טללים רעים, שטארקע טל וואס קען שאטן, ועליית עגלים, רש"י זאגט דאס מיינט עפעס א גרויסע וואסער דארטן, שטאקן פון וואסער, וחדרו של סופה, וחדרו של סופה, אזעלכע שטארקע ווינטן, וסערון א שטורם, ומארה של קיטור, און רויעך וואס קומט ארויס פון דארטן, דאס הייסט אלעס זאכן וואס קענען קאלע מאכן, שעדיגן דעם מענטש, צו זיינע פירות, צו זיינע פעלדער, ס'מאכט אים א שאדן. אבער זאלסטו וויסן ודלתותיהן אש, די טירן פון די אוצרות איז אלעס פון פייער, שנאמר יפ, ווי ווייס איך אז טאקע דא די אלע זאכן? ווייל אין פסוק שטייט יפתח ה' לך את אוצרי הטוב, קען איך מדייק זיין אז ס'דא אוצר טוב, און דאס בעט מען די אייבערשטער, און די אייבערשטער זאגט יפתח לך ה' את אוצרי הטוב, אבער זאלסטו וויסן ס'איז דא פארקערט אויכעט, און וואס איז די פארקערט? דאס איז אלעס וואס מ'האט יעצט דא דערמאנט, די ברד, די טל, עגלים פון די וואסער, די ווינטן, שטורמען, די סארט זאכן זאלסטו וויסן, דאס איז אויכעט דא. נאר פרעגט די גמרא, דו זאגסט מיר דאס איז אלעס מכון, דאס איז אלעס ביי די זעקסטע הימל, פרעגט די וואס עפעס? הני ברקיעא אתנהו, דאס איז אלעס? הני ברקיעא אתנהו, דאס איז עפעס אין הימל? הני בארעא אתנהו, דאס איז דאך אלעס דא אויף די וועלט, דאס הייסט, די אוצר איז נישט דארטן, ס'איז דא אונטן, דכתיב וואס עס שטייט אין פסוק, הללו את ה' מן הארץ, ותנינים וכל תהומות, אש, וברד, שלג, וקיטור, רוח סערה, עושה דברו. איז זעסט דאך קלאר אז דאס איז אלעס אויף די וועלט, און ווי קענסטו מיר זאגן דאס איז דארט אין די זעקסטע הימל, וואס עפעס? איז דאך אויף די וועלט. אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, אמר רב, זאגט ער בשם רב, דוד ביקש עליהם רחמים, זאלסטו וויסן, דוד המלך האט געבעטן אויף דעם רחמים, והורידן לארץ האט עס אראפגעברענגט דא אויף די וועלט. און מ'האט שוין געשמועסט אין שמים איז דא דין, אויף די וועלט איז דא אסאך מער רחמים, איז דוד געבעטן, נעם די אלע אוצרות, איך ווייס ס'ליגט דארטן, אבער לאמיר עס אראפברענגען אויף די וועלט. און אמר לפניו, דוד המלך זאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, לא קל חפץ רשע אתה, דו ביסט דאך נישט איינער וואס וויל האבן די שלעכטס, לא יגורך לא יגורך רע, וואס מיינט דאס? צדיק אתה השם, דוד המלך זאגט צום אייבערשטן, דו ביסט דאך א צדיק אתה השם, לא יגור במגורך רע, ס'פאסט נישט אז דיין וואוינונג פלאץ זאל זיין לעבן אזעלכע אזעלכע שווערע זאכן, אזעלכע שווערע punishments, פארדעם ס'פאסט נישט זאל זיין דארטן, איז פארדעם לאמיר עס אראפברענגען אויף די וועלט, זאל ער זיין ווייט אוועק פון דיין כסא הכבוד. ומנלן דאיקרי שמים, ווי ווייס איך אז מכון ווערט טאקע אנגערופן שמים, זאגט די גמרא דכתיב, ואתה תשמע שמים מכון שבתך. לאמיר גיין צום זיבטן הימל, ערבות, שבו צדק, משפט, וצדקה, גנזי חיים, גנזי שלום, גנזי ברכה, ונשמתן של צדיקים, ורוחות, ונשמות שעתידין להיבראות, אלעס איז דארטן, וטל שעתיד הקדוש ברוך הוא להחיות בו מתים, אזוי אויך די טל וואס מיט דעם גייט דער אייבערשטער מאכן תחיית המתים, דאס ליגט אלעס דארטן אין די זיבטע הימל. ווי ווייס איך? זאגט אזוי. צדק ומשפט דכתיב, צדק ומשפט מכון כסאך, זעה איך ס'לעבן די כסא הכבוד. צדקה דכתיב, וילבש וילבש צדקה כשריון. דאס הייסט צו זאגן וילבש, די אייבערשטער טוט עס אן, די צדקה כשריון אזוי ווי א פאנצער. דאס הייסט צו זאגן וילבש, ער טוט עס אן ממש אויף זיך, זעסט אוודאי ס'איז נאנט צום אייבערשטן, מ'וועט באלד זען אז די כסא הכבוד טאקע דארטן. גנזי חיים דכתיב כי עמך מקור חיים, מיט דיך. וגנזי שלום דכתיב ויקרא לו השם שלום. דער אייבערשטער זאגט איך רוף אים אליינס, און פאר דעם זעסטו אז דאס איז לעבן אים. וגנזי ברכה דכתיב ישא ברכה מאת השם, ממש פונעם אייבערשטן אליינס. נשמתן של צדיקים דכתיב והיתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים. את ה' אלוקיך, איז זעהסטו ווייטער דארטן אז דאס איז געווען די ברכה וואס האט געזאגט צו דוד המלך, זאלסטו וויסן אז זאל זיין בצרור החיים את ה' אלוקיך, זעה איך דאס איז נאנט צום אייבערשטן. רוחות ונשמות, שעתידין להיבראות, דכתיב כי רוח מלפני יעטוף, ונשמות אני עשיתי. וטל שעתיד הקדוש ברוך הוא להחיות בו מתים, דכתיב גשם נדבות תניף אלקים, נחלתך ונלאה אתה כוננת. יעצט זאגט די גמרא, זאלסטו וויסן אויפן זיבטן הימל, שם אופנים ושרפים וחיות הקודש ומלאכי השרת וכסא הכבוד, דארטן איז אויכעט, ביים זיבטן הימל ביי די זיבטע רקיע איז אויכעט דארטן די אופנים, שרפים וחיות הקודש מלאכי השרת, דאס זענען אלעס נעמען פון מלאכים וואס ליידער אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס דאס מיינט צו זאגן, אבער דארט זאלסטו וויסן איז אויך וכסא הכבוד. און מלך קי מלך קל חי רם ונישא שוכן עליהם, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, סולו לרוכב בערבות בקה שמו. יעצט איז מנלן דאיקרי שמים, ווי ווייס איך אז ערבות ווערט אנגערופן דעם שמים? אויף דעם זאגט די גמרא אתיא רכיבה רכיבה, כתיב הכא סולו לרוכב בערבות, וכתיב התם רוכב שמים בעזרך, זעה איך רוכב רוכב, פארשטיי איך אז דאס איז די נאמען פון די זיבעטע הימל. איז ווייטער צו זאגן מען פלאר פארשטייט עס קלאר, אוודאי קען מען דאס נישט זאגן, און פארדעם מ'האט פרובירט צו פארטייטשן די לייכסטע וועג פשוט אביסל צו קענען מאכן sense פון די גמרות, און ווי מ'האט שוין דערמאנט אוודאי ליגט אין דעם ריזיגע יסודות, זאכן וואס מ'קען נישט צוקומען דערצו, און לאמיר האפן אז איין טאג די אייבערשטער וועט מגלה זיין אונז, און וועט עפענען אונזער אויגן אין תורה, און מ'וועט טאקע צוקומען צו פארשטיין אביסל מער וואס ליגט אונטער די גמרות.